O, malo nilo. Sir, nelitum dak Duarbagori Press Club pen dak Socheng Dhenta, nelitum em apherangke bitung pen sir. O, konatlo do? Em, nelitum dak em rongsi do sir, kedo abangke. Oh, acha. Nangliphan pu em, mane nangkachingkiji pu abangke sonai sir di ha. Pini nelitum la Duarbagori Press Club pen Socheng Dhenta Press atum lapu. Ya, bitung atum pen jointly nelitum hala, em la Deosur pu la Socheng Dhenta lo he. Deosur la kosonlo Domlong Rongpi pu laso arong along ta nelitum la em birta rip damlong ke hadak pen arat atum a views mane alam abangke lapulo je Karbi Anglong si nelitum kedo kangtung sitame council atum non puta pota pini ni anta em nangpachun pipelang pu alam le. Lapen hala Amguri along sitame sonlo la ene ke Nagaon district sitame nelitum aphan, nelitum ta Karbi pinak apot sita nelitum aphan arleng kethe atum ta la CM atum ta EM atum ta non puta kopipi khobor ma ta lamthe isin ta ave pu lasonsi nelitum report longsi sir si laso aputhak nanglitum kopilo pudamji ke pu alam. Si nangliphan, nanglitum aphan nangchingkiji puti sir. Oh. Komantulo chingkipo, mane non telephone pen ma mate vangji pu ma? Oh, ke la telephone pen sitame sir, mane laso aputhak pisi nanglitum ahin pen kipudun kangtung ma pialo ti sir. Inglong ajo saise aphrang ahut ke Karbi Anglong la Deosur an ta neli ta damlo, batai batai lo kedam hadak. Kalang sir, kalang. Aphrang ahut. Amguri ta damlo, tovar ta neli si selam dam. Nagaon kedo ahut. Acha, acha. Lapen la, ne, Deosur dolong pini selam akam ta klemdunlo. Mane hala patta abangke la Deosur along abangke patta ke plain district pu alam le sir di. Anke Karbi Anglong. Binong ke kali tang ho. Ha aphrang ahut ke la pu National Highway an ke mati di. Kalang sir. Karbi Anglong. National Highway ta hapu aber thuchot an lang aphrang ahut ke. Kalang sir. Apot lake Karbi Anglong si do nangji. Muthe la Karbi Anglong asor kacherai dun haihe masi pu-an dokok lapu. Nalo ti sir. Karbi saise lo so area an ke. Anke non abangke Karbi Anglong patta chebonai dun rangpilo pu, anke so patta ta non pu-an ta pachun pipelang puti sir. Lasi ke laso aputhak kechokche ke komatsi laso aputhak ke kedopo sir? Lake council atumsi pidet nangji apotlo. Kalang, kalang lo sir. Lapen non amat ke hala Karbi aron ateng pen hala rong asar atum la amekar atum aphan patta chipidet nangji apotlo Karbi aron ateng pen. Kalang, kalang lo sir. Nelitum patta a-form ta selam pilo. Muthe alanglitum aphan pote nelitum than nam longle lang tema. Kalang sir. Ta alanglitum jongsi aning hang te lata nang-endet tame a-form he. Nanglitum along a-form ke hala CC committee atum along Mensing Phangcho pu do hadak. Mensing Phangcho. Halatum alongsi a-form ta dolo. Acha, acha. Socheng Dhenta CC committee atum alongsi dolo. A-form ta. Tangte sir la, la endet dak pen endet ta chok. Tangte sir la Socheng Dhenta along alam neli nangliphan ithe alam nangjutung abangke lapuson lo, hala la Parkup lapen hala Kothalguri along sitame lapuson Nagaon district pen Karbi Anglong lapuson adui ahoi penang an kasiksak do sir, laso aputhak kopilo sir nanglitum pudun kangtung lapen nanglitum kipu kangtung ke? Non ke abangke Assam Nagaon district anatthu pensi abang LP school ta nangbithudet abang he. Kalang, kalang. Along along anta. Lapen nangparlo-etlo hala Nagaon district pensi. Inglong ajo anta abang sa bagan nangselam-etlo. Kalang, kalang. Lasi laheihui ke Karbi Anglong asor kachelangdun thekthe apotsi lason kemanlo. Bang atum ningke nangchejokdun ra nang-endun-et thek ke ili ta endun-et thek nangji apotlo. Kalang sir. Karbi arat saise ke hala an. Kalang sir. Non ke Karbi Anglong pen ke patta ta pipe, LP school ta selam lamde abang, bang Nagaon district pen hala Keshab Mahanta nangselam lap pu helo netum arjulong ke. Kalang sir. Okay. Tangte lahai arat atum ke la non Nagaon district kedodun arat atum la ili mena Karbi arat atum ke penang mo pine ason dak akesung lapen ketora dokok ma sir la Nagaon district along dodun bom pulote? Hadak dodun bom lote along ke Scheduled Tribe ke kalidetpo ke. Oh, Scheduled Tribe kalidetpo. Lapen ilitum, ha, pen halatum Karbi Anglong a-area ta bangsi nangcherai thu-et cheplang tanglo. Oh, bang hala, alanglitum bang Karbi Anglong asor lang peme mede apot, Nagaon district ke dodun thu ke joi thu keji mene, non amat ke. Kalang, kalang sir. Joi thu ke cheplangdetlo, athema Nagaon district bang longle patta hanglote hadak ke piji ke. Kehang pu ta kali hadak ke. Kalang. Hadak ke choningri akam avedet ke hadak ke, longle patta ke. Kalang sir. Plain district ke. Kalang, kalang. Daksi poisa hang barat titi aphan te. CEM, EM atum pipe pu hadak ke DC atum ke bang patta ke keron akam si kaita keklem ke hadak ke. Kalang sir. Achiklo jonvang sita bang report ke-en titi mondol atum pen, hadak ke circle officer pulo, circle officer atum pen bang achiklo jonvang si report ke-en, patta ko-an pitanglo ma, pu pi serak non, pusi bang kipu mati. Dak ke EM, CEM atum ke pinangne, poisa, file bihup nangji, pu tholok si ulta si dak ke klem thu mati. Kalang sir, lasi, kalang. Langdam-et te hala pusi kejoi, kedodun ke. Non la Karbi Anglong kasuli le apotlo he lata. Kalang. Seta Karbi Anglong si suli pu asonte, itum amonit atum le CEM, EM atum le ot mesen pu asonte pusi kejoi, kejoipikji aphan si Sixth Schedule ta kaselamlo ke ante. Kalang lo sir. Amonit atum henodak lote aron le me-o seta thangta le ave ke. Tangte sir non abang ke ladak Socheng Dhenta arat pu ateng lo, la penang an atum ke hala, la Kaziranga keparloji lahai hui pen akesung sitame penang an do sir, lasi laso aputhak nangli ahin, nanglitum, nangli ahin pen la Socheng Dhenta arat aphan kopilo sir nangli birta kipi kangtung lapen pachini kangtung ke sir? Alam nge pingtung pu seta hedi ilitum jongsi council ta la non kedobom amonit atum jongsi council dobom pulote thangta le avelo ti. Kalang. Ili ke ningjedun chot henlo thangta klemdun longledet. Netum jongsi haidet pu ason netum ke klemlapji apotlo. Pilo, animal area pi apot papethe thu bare. Animal area papethe thu bare seta, la Kaziranga mate Karbi Anglong arlo si bidet nangji apotlo. Non ke bang, lake wildlife sanctuary pu amat bang Nagaon district atum cherai tan bang. Nagaon district atum si bang cherai het. Anke pa, nang ingdang bom, nang cherai bom, asonsi kevilo ke halatum. DFO ta hapu abang si ke point ke ante. Dak asor kali bo. Kali bon sir. DFO dak asor, dak DFO kalidet ke ante. Lahelo. Oh, hala ta central government pulo, central government seta lake Sixth Schedule arlo nangparlo thaprak longledetji helo. Kalang. Tribal area pu ke ante kipu. Ane, tiki nar ke tribal ta avedet ke. Tangte sir neli kejutsi nangliphan lamthe si nangkarju kangtung abang ke sono sir. Mo nanglitum asong jongsi ladak council along nangchari longlok pulote nanglitum lahaihui akesung nanglitum pajok lapji ma sir? Nelitum abang ke un-an ke nelitum hala aphrang 1951 ahut a-border kopima, halaso border lo nelitum ke-enji. Lapu anatthu ta. Lapu anatthu asor ke Karbi atum ke lapu Nagaon district ke Naga ta kali, Khasi ta kali. Lasi latum ke border problem do pu ningjejedet ke ante. Khasi pen Naga atum along si border problem do pu ningje chot ke. Lapu ta border problem do ke ante. La aphrang ke la non National Highway ta la Inglong Sarpo angsong le vang li dia arum si do ke di. Hala dak an lo ke ante itum a-border. Non ke pu angsong an nang-endet lo ke ante. Itum alongle pon varet lo ke ante. Nelitum ke la pa pon longledetji neli. Kalang, kalang, kalang. Tangte sir, choro lo nangli phan nelitum Socheng Dhenta Press pen dak Duarbagori Press bitung pen nangliphan choro lo sir, nelitum nangkarju pen nangli sir dak pen pachinidun apot sir. Tangte sir, laso la non ilitum achingki po nangli sining oiri. nelitum recording ik det lasi laso apot nelitum paklang pon ta chok ma sir? Paklang ta chok? Kalang ma.